Detik-detik ketika lo punya usaha laundry tapi sering kena hujan. Kan jadi pusing ya, masa harus nunggu matahari terus? Pakai mesin ginian belum tentu kering. Solusinya cuma pakai mesin ini. Udah full otomatis, nggak pakai ribet. Tinggal tunggu 20 menit udah kering. Mesin ini namanya pengering pakaian model putar atau disebut tumble dryer. Udah pakai bahan bakar full listrik dan juga sudah dilengkapi dengan filter pembuangan dan handle pintu apabila dibuka, mesin akan mati otomatis. Buat lo yang punya usaha laundry, villa, hotel, atau rumah sakit pasti butuh mesin ini.